Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a konmakandra fu Granlanti Tiriman, dan a tori taki fa fu prei a di fu tu pisi fu a wega di den fu prei ete go miti Teristen. So den taki tak' a proyekti di de fu bigin fu bow oso sa meki bun furu pikin, sa sorgu gi bun furu bun sani. Ministri Amar Ramadhin taki a de tranga tranga nownow de e seti fundasi kon fu meki gosonta fersi di de pikin kronkron nownow de go knapu let'opu a gi en. Mama banyi fu Sranan meki kondre sabi ofi ofi taki a no sa de tumsi langa moro taki yu sa si papira moni nanga wan warti fu 2 barki nanga papira moni nanga wan warti fu 5 barki SRD e drai lontu. Ini den dri fosi mun fu a yari di e kon de 2024, dan den moni disi sa bigin e lolo. Moni di de kba no sa kmopo moro, èn owktu saka fu a moni a no wan tori di sa psa. So den tiriman fu wi mama banyi e meki kondre sabi. No ya so wan stuka e meki fa fu meki a pikin gowtu business hosel kon bun nanga meki a hori stan gi wan langa pisten. Fu den wroko di psa de, dan san a stuka disi sori tranga now, den prati nanga ala sma di abi anu na ini a business disi. A marki baka a heri stuka disi na fu meki doti wi kontren, wi milieu nanga ala sortu tra sani no de so furu moro te den pikin gowtu busman e wroko. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.